Feria secunda, infra hebdomadam sextam pasque. Salvete, sum Nelson Medina, Ordinis Predicatorum. Eces lexio sancti Evangelii, secundum Ioannem. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, cum venerit paraclitus quem ego mitam vovis, Patre, spiritum veritatis quia Patre procedit, ille testimonium peribebit de me, sed et vos testimonium peribetis, ibetis, quia ab initio mecum estis. Eg locutus un um vobis, ut non scandalit semini, absque sinagogis facient vos, sed venit ora, ut omnis qui interficit vos arbitretur obsequium se prestare Deo. Ed ec facient, quia non noverum patrem neque me, sed eg locutus un um vobis, ut cum venerit ora eorum, Reminiscamini eorum, quia ego dixi vobis. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Cuando venga el defensor que os enviaré desde el Padre, el Espíritu de la verdad que procede del Padre, él dará testimonio de mí, y también vosotros daréis testimonio, porque desde el principio estáis conmigo. Os he hablado de esto para que no tambaleéis. Os excomulgarán de la sinagoga. Más aún llegará incluso una hora cuando el que os dé muerte pensará que da culto a Dios. Y esto lo harán porque no han conocido ni al Padre ni a mí. Os he hablado de esto para que cuando llegue la hora os acordéis de que yo os lo había dicho. Palabra del Señor. Όταν έλθε ο παράκλητος, χον εγώ πέμψω χιμήν παρά του πατρό, το πνεύμα τε αλεθέα, χω παρά του πατρό εκπορεύεται, εκείνος μαρτυρέσε η περίεμου, καϊ δε μαρτυρέιτε, ότι απαρχέ με τεμού Τα ούτα λελάλε καχιμήν, χινα με σκανταλιστέτε, από συναγόγου πο Ιέσου συνχιμά, αλέρχεται η χώρα, την απάσχο αποκτέινας γυμά, δόξε λατρέιαν προσφέρειν το Θεό. Καϊτάου τα πολιέσουσιν, ότι ουκέκνωσαν τον πατέρα ουδέμε, αλλά τάουτα λελά λεκαχυμίν, χινά χωταν έλθε και χώρα αυτον, νεμονέουετε αυτον, ότι εγώ έιπον χυμίν. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus amen. Laudetur Iesus Christus.